Guys, welcome back to another vlog. Asa खालामो नोंथांमोना मोजाङै दं आंबो मोजाङै दं. So गोबाव समनि उनाव vlog बानायनो मोनदों माने एग्जाम जादोंमोन क्लास बिदिनो दा नोंथांमोना सानदों मा मोनावहाय vlog बानायदो होननानै नोंथांमोननि थाखाय मोनसे सरप्राइज होनांगोन आरो पुरा खोमसि बे जानि न' लाइट नुनाया इयाव दैसामोन ना so मोनसे सरप्राइज नोंथांमोनखौ आं बुङाखैमोन ना बे सरप्राइजखौ so नोंथांमोना आंनि vlogखौ जोबजासिम नायलांदो अब्ला मिथिगोन मा सरप्राइज इदि आंनि फ्रेन्ड दङ लाजिदो so guys नोंथांमोना vlogखौ एन्ड हालागि नायलांबानो जाबाय दिनिया फार्स्ट टाइम पिज्जा जागोन so नोंथांमोना vlogखौ नायलांबाय थाबानो जाबाय र' खिथिना आङो guys नै मिस्टिबो लाबोदो मानि थाखाय लाबोदो नोंथांमोना I think खायसेफोरा मिथिबायबो जानो हागौ मानो लाबोदो मिस्टि पिज्जा बिदि दं ब्रेड so पुरा जानोसै दिनि Oh, pizza in the first time. Nei, bine. Tayo जानोसै जोङो. So guys, yang kionsoi madi hiu patam na. Oh god, madi hiu thai. Wow, bidi se guys, pizza ya di the first time duduk nalai. Madi. Garo bodenge. Wow, pizza. Apa? Tempat main-main yang hero nunggu leng, nih sah. Kayak party जासिगोन ini, misty party, pizza misty party. Guys, pizza ya, jangan aja first time experience so madi. Butuh sambram, maba video. Tuh mana apa sih? Teman ya. Tahu di amlet, tahu di mana hiu. Sir pizza ke tahu mana komen kalau mana zabai? Wah, itu mesti ada. Hampir ke tahu mana mana itu. Ke tahu mana enggak? Ini lagi ke sana ini deh. Mana kai? Ke tahu mana ke? Nah, benar. Akhir ni apa pun ini. First time ni. Kalau mesti dia tak ada dan kan? Hah? Guys, saya yang vlog complete खालामासै ओमफ्राय दिनै complete खालामनोसै दिनैहाय मियाहाय माने नानियाबो उन्दुलांबायमोन नालाय ओमफ्राय दिनै vlogखौ आरो स्टार्ट खालामसै आरोना नोंथांमोना vlogखौ नायलांबाय थादो मबाइलाव Gabara, dulu zakara. Bos bibangan berbibar mairong ini Tunu zakan deh. Tunu deh. Dah, tunu zakara tunu. Tunu kan deh, tunu. Boleh kata apa? Apa? Jangan dia tahan gorom kan bola batang. Oko nang dana ro. Oko nang de. Dalai mana naidw. Gimana naidw? Nai. Bayar, huni bayar makan sudah, huni bayar. Dah, kakak. Jum. Bisa mana? Bukan lain hal itu, gelem cabai ni.
इन्ट्र'खौ खेबनो बावगोलबाय आं आलो गाबगोन माहाय गथ' फिसाफोरा बामनो फैदो ए उन्दुगासिनो